parmusik gabi jalhoras ma tangi hamati ama pasaha jo na berat tartabah asatiar uningon dasida na lao maguduhok kita ulauta di bahasa partikan pasaha na berat tiari yang alebel kan bulot pijaluro kami ma ulau di bahasa selarion marhiti lasni roha tinang majalo pasu-pasu padang serbeol anak nami do permen nami syatuhani marhiti paraluna atau kasambajak kondak kasalu na pasu-pasu ani ipugun alaman nomor sangapon atau abang amak permusik gabi emang alulu damang jo tu di bata ama anak no to di purbadia bana mak alulu ne maulati mamang duit ko alului ang giat tadi bata asarabok di hami tutu sadani roha do dia kahagabion di hazul maun nang di hamoraun di arta tuaka arang rok atau asa bajak ko di tanona di digi di langit na di jungjung di ulau di bahasa sederu nama alur damang jo tu boras patin di tano maulati mamang agi matutu majakod dak kaulat di bahasa sederu di bahasa dami rot holong nasa tuhatai atau nga sa mga lupod ka amata raja inata surpada salhuna na liat dalo lo damang to amata raja inata surpada ba namang alwi baulati maama kya patutu saluk na marhiti unang munay saat alu-alu marhiti ka pangiduan obar tu simak alamar mula do nawuli marmula do dia kanadingkan marhitehon di anak nami do perbada palatikon amang asabajo amang kudang mulai asa sia jurdo mula-mula sia jurdo mula topa lungai beda mang kudang mula-mula dawat to mamang kudang sopai asa mga liak gabi kami mga liak horas marhiti udu ulan nasruhan abi di bugun alaman nawar sangat nawar jolon bay mamang kudang liati bosrohan kalau sudah tidak apa pikir
lihat di tasaluk na di bonasut para pungta si Raja Parna lihat pakai perhorasan ate jadi anorak kay tokwa ate kana baru udah kami no partikian ate ya hami jo partikian on ano posram ang wala ni limay mo opat totor muna posram udah kami benon ya oke jadi hopartusima di somma hita parsorat dame di somma godang sisuk nagabaga napatuk mariuk la si somma napatuk madabei hita salu napapar puntate na peladu hari roben non penasuhut artinya dari si Roma hita meda opuhon Roma diuk la sonai la sudah mata marsisukan ateda atar sonda budari lupa dah hamus budari kadaong kan oke mantap jadi sonda mamang kapar musik asa marsi parsoran dame mahami marhiti siksiu doh sabi-sabi dihami boda suhut nabar hamarangi naksoni nabar dongatu baik namang bodang siksiu parsoran dame doh sabi-sabi pada muna tului
manang bohabe ubarlas ni rohatta awer ngadong marhusor pitong mawarhusor macam adong alolak ku sama pete pas satu kalas roha itu masutu opartusi parhitian dia kalas rohatta di nama jalo pasu-pasu para sarebeon yana kota do paraweta dikon tamaro hita pas satu kalas rohatta marhite dia karingkit do dia ka salhutna opartusi ama asa huda foto kami pengantinon bona sultan mamang bah kalas roha babae bajolo iya pengantin don Aman Peter. Soni ma sian hita saluk nate bonasu nawar hamaragi nang kabupaten Kupungta molo petung soni na tarboy dia kalas ni roha marhite dia ka bingkit situ suara janggia mai nagabe tong gitu gula asim tu sira pekemona di pengantin nak soni di bonasuhut pasal tua mai maribak gada tu akan roh marhite dia ka rezeki ate jana di hita pe dia kabupaten Kupungta dinang pasahato di akalas ni rohata lagi ma di pastua di akal gawin adula sunah kapinahan
tabak kerja kita marhiti bahasan itu atau kan ro so nima dohono dia ka kita salut na paparan dak kepungta jadi kepartusi ba para pak mamu setuson bos rambuju bendok kamu musuh tonga iya sini dulu nak iya jadi saudari bila kami mapartikia tuhamona iboto nami akamok burna bilay nami nang bere ibe bere non akamok buru Ma, mau ni ate madihamur raja ni hula-hula nami. Akasi matuan nami sa luhuna. Kami pe atong marlas ni roha kami mariaya. Sialaw berek kami akadus ni roha muna. Sa udura dohamu jala marlas ni roha. Mardusitahi dohamu ka hula-hula nami. Sa itatong daw di patari dahamu ajar muna na ding ganito kami akaburu munaon geleng munaon. gabi Sungoni ma, alanong sa tuhami partikianon. Hipe kita do nga boru. Ate dos maruhat tate. Sedang kami tate. Boru bere ibe bere nang soni sude boru parnama. Sedang tate. Atong ngamalo nami. Alaw nga dos roha nami. Neng rohami marsoba tu hula-hula nami yon. Ale adorang soy. Borhat ita marsopa laos di soma ate ta siu aka hula-hula ta hobar aka tadada bema. Tarsongoni mate jay napatu ijolo. Napatu ipudi-pudi. Songoni mahulala. Namalo nami pek baima godang si tortoran nami asa borhat nami lomano-pano pa hula-hula nami yon.
songoni mak terlumubi di hamu salu na hula-hula nami. Molope tung songoni ak karaja nami di haroro nami. Dalam nabi marsoba 10 jari-jari pas 10 jari usi majujung. Kula nang sironon nami agya ma. Songon na tulang nami do tulang poso nami di pasu-pasu Tuhan. Lebih rumah tangga, lebih berbahagia. Rumah tangga, sitiruon, di tonga-tonga ni masyarakat terlumub bima nang diharajaon jadi bata. Mau lebih nak kaning ke raja nami, ke ula-ula, nang akan tulang kami bisa luhuk na. Sungoni haroro nami, dang tuis nami mananggulik nami. Tungi lebih ke raja nami, naboy, tarpatu pahami dalam nami, lahu mano-mano pahamu. Martang yang mamu amat tuamata na martua di bata. Asangkia tuak karina mangi huton. Gabi totong na hula hami. Sinur na kapapanan nami asa boy huting kasyani patupon nami maradapok kamu akara jani hula-hula nami. Kung sangoni be hata muliate. Na boy tarpasat tami. Sa itu hata ma nama masu-masu. Mulutong arong nabi hata. Arong nabi akka. Gabi ma. So sangoni mara saat ni hata nami raja ni hula-hula. Mulai ate mak, Siu-siu muna. Dari lor tutu dia kelas roha muna. Roha mu tua depan nami. Pasatolah si roha. Hut mengalak pasu-pasu hamuna. Marhiti tangyang nami. Atau tangyang nami tu mata di kata. Di batar di hamudo. Di rupas sarian. Atau tok kanang Tabari hamu di rupas sarian. Dia kagabe na diula. Nang torop habisyo dia ka. Pinubus nami tok kanang Gajang akamur mudak ka. Leku amang baru. Na baru saluhut na marhite di pas-pasu matutu arenengrok. Jadi disaluk dari orang muna tumbala tegudang masih dohoron nami agak matotok marami seorang hamu buat akka pinubus nami tok kanegro dapat akka naniluan jupang nani jalahan akka pinubus nami dia kena barsikola dia kena maluli rokap dia akka pinubus nami selapok marokap na tok arengrok. So ni mama kamala tehon do tanyang nami itu hamuna akka amang bor nami lain nami. Ada do seroh ada manang bohabe na pasu-pasu do amang boruta do laitar pinupusta utusan mahita. Bus marata teda molope apala suti nang sadamay tate gabi salah oras atau asaw pasu-pasu hami akka hela nami on amang bor nami na bor nami bere ibebere nami on baca mang bakut nang pasu-pasu bay. Tara betul.
kian nang marodas na lanakan na borunon. Ano ba no ate? Anon arong November de pengan tinda? Isiman no muse ate. Oke, ai dua. Pas. Jadi manang bape asat situtiu na ate. Dung sikobo na karaja nami. Dihamu hula-hula nami sa pindo rombongan. Silahi sabungan. Nasonya katulang nami asa magarade mahamur raja nami. Tokinay jo nami marajay marpugun dalaman. So ngono, alasahat na urisahat na dinggan. Amba dihamis itu, dapat tentu asahatan. Jadi magarade mahita benasut, nakita na warang ginungat tubuh, asarap tajalo, hula-hulata, hula-hulan yang banget sebelum rombongan. Dotak katulang tak kasih batu tak. Jadi itu semua kami sembir do rombongan. Hulak kaya berarti kerja nami ati menggora rajai. Ngarade kami di so di bangun dalaman berjalo di aromuna. Asal hamang raja nami, raja hula-hula nami hula-hula dan banget. Iya, gawe salah ora sa mga burko marka simbulon. Jadi lah sokoni ma dihita, bona suhut sa biring margana ng sokoni dihita pinuparni sila isabungan. Buru bere bebere, kahadol itapubolon. Dong marpada bintang, buru bere bebere. Tarluwi ma, dong at tubo namin sila isabungan. Narong dibangunon, buru bere bebere. Kahadol itapubolon, dong marpada bintang, buru bere bebere. Posrohan nami, sa udurak kita, akababa, amang tua, anak ni Dainang na buru ito. Las sokoni matar lumawi ditulang nami, rajay marga purba, sokoni nang ditulang nami parang inangin, buwana tulang, tarikan, buwana nyari tarikan, tulang rorobot manihuruk, hula-hula na maramaranggi, tarikan sinaga manihuruk, manurong sinaga malaw tabba si bolot si malango, sokoni nang di hula-hula pangulian, sinaga purba parang inangin, las sokoni di kakak namin na marpariban, siyahan utapea, sokoni nang diak karajay na tuwa ni huta, pemerintah setempat raja na dinabot naro siapa jikang multi saudara kita amang saudara kita akainang bahadia mo dong at tubo namin sila isabungan na dong dito marsara mo akababa Ang sembir do uduran lasihuk mahamu imasima tuan nami di jalur timbarakkup tapubolon nang soni tulang pamubus nami silaban bona tulang bona nyari nebaho nang soni ma parbonan jeringo lasoni ma tulang bau nami asar romahamu lumbobi dopung nami mamobar panggawe sitohak lasoni hula-hula namar hamaranggi asasali romahamu akamangdo hula-hula bapa namar harangi soni ma gora-gora nami tuhamuna salutna akka hula-hula nami butibasan kami margasip bolon emang aradia hula nami nabang do akka tulang nami salutna rombongan pamamang bah gudang bardalan laos ipa namun-namuan asaro hula-hula nami
Sana ina. di labuku ho sonang rohaki rabdoto ito haholongan haholong yang sayangi maaf salegi lelenglah bahenawito hoti rohami una adong naasi sotung lubaho sotung mubaho tung so jadi sira audohoto Aroida, ini yang kay moto namin, Romo. Tidak suruh, kay moto namin. Beres kamu itu di Paromeno. bagoro sure arsa nerohati bolo di lambuku ho sonang rohaki rabdoto ito haholongan haholong yang sayangi maaf salelegi lelenglah bahenawito hoti rohami una adong naasi sotung lubaho sotung mubaho tung so jadi sira audohoto haholong yang sayangi maaf salelegi lelenglah bahenawito hoti rohami una adong naasi sotung lubaho sotung mubaho tung so jadi sira audohoto sotung lubaho sotung mubaho tung so jadi sira audohoto Ya, untuk pengantin laki-laki buat Maidana Tulomon Irham. buana dahasia manatu dia behola nang dian au di lambungmu tung satoki peito unang tinggal honang sasadaan holako dirohaki
sumuba siangko Surabaya Marian Dung aku bunari Suratonoku marisi isi di rohati asa takas di bodoho asa takas di idaho tungso ada hasian na asik siako oh Maria oh Mariho Hidana dua gak besara Holong dari rohaki Tungna sobuba siako Surabaya Marian Dung aku bunari Suratonoku marisi isi di rohaki asa takas di botoho asa takas di idaho tungso ada hasian na asik siako oh Maria oh Mariho Hitana dua gak besara Surabaya Marian Dung aku bunari Suratonoku marisi isi di rohaki asa takas di bodoho asa takas di idaho tungso ada hasian na asik siako oh Maria oh Mariho Hitana dua gak besara Oke. oh Maria oh Mariho Hitana dua gak besara Oke, Horas. Mau lihat nih. Amang natuto nami, natuto ni huta. Memang di Tongkoraja upang kami dito lagu. Pakai kami otik natin kamang. Apa sa 10 menit na ibu ha? So ngono majo dia muna po Gabi. Ton.
tua mendoto istrina holongi mau. Aidung ngahutoro Aidung ngahupilito Iko komadong aku ito Dongan madua Oh nama dong aku gawe Dongan mekel dongan susah Unang behita marsira Salelek ditano Kaholongi maaf Songo nama kaholongi ho Aleha surungan Aidung ngahutoro Aidung ngahupilito Iko komadong aku ito Dongan madua Holongi. Kaholongi maaf Songo nama kaholongi ho Aleha surungan Aidung ngahutoro Aidung ngahupilito Iko komadong aku ito Dongan madua Dongan madua Patutu. Saut matang yang. Jadi mau lihat mak. Pada ada dipya dalam persepengaruh nama kita. Pada dalam masa kalian dua kaki cuci tangan. Aqua. Oh ini laksanakan dan bersatu kamu. Non pergi kau pergi Riburan kadot baru Hidup Namar sangabi Sudah akan tulangi sisa naroha Rapot paniarani Sudoi berbere Somoni dot natulangi Bata mematutu dana mertulan Malam bersih jua-jua Ayo mau bisoda mang parsidua Kamu akan aturangi bersepahami rasa bulu jari-jari Uduk nasi madu jungo Tuhamu tulah Molo arong nasala Ajari hami deremo
pasu Jalan cepat. Dapat bolu-bolu Gajah umurmu Tulang nauli lagu Tung nata mona tutu dana martula Nolong masih jua-jua I love semudam persiluan Hamu akan tulangi Marso Pahamid Marso pahami yo 10 jari-jari Si maju cuma Tuhan usulan Kalau adong salah ajari kami beremo Kado lubang jalan dolang re Amado tulang jalan dolang pere Amado hamu di hami beremo tulang nauli lagu Kau pilih hamu lagu lagi Asa terpasu-pasu Rabot tak bolu-bolu Gajah umurmu Tulang nauli lalu Matang bolu-bolu Gajah umurmu Tulang nauli lalu Tulang lagu Oke, santai waktu saya Bang Bro. Bagus deh. Jadi sambil dia ke berdalan teh biak ke rajana tua doa kedua sauta. Ada juga pantas Di- Ito nami, doa lain nami. Di nang mancalo pasu-pasu berbagasun nak kaning. Anak kota Borumuna. Jolo dapok sudah nang Siapa idadang kasih baru berjalan tuani? ikan. Anggia ma gabe keluarga na bahagia on. Dengan nama bagikan royama. Tutongan ni alamannya suto nopat talak. Opat. Token nai sektor tibu mau hamu dilulitian dolmuna gabe opung nama hamu. Eh, Molo nga opung lae kelar tertinggi nama on. Siti Roma nian sude aka pangalak kamu na di bakuling muna dung opung. Jadi di tiko pero hami sampai ke ade. Kebetulan arong piga-piga hami son. Gudang donya sa perbekadi. Ale arong titiban di Pak Kawan nakaning ala kebetulan Pak Kawan di Batam do. Dinas cuti. Jadi songonin ng Pak Sekretaris. Kurang sehat nakaning. Jadi tung songono peharoro nami. Las maroha muna. Aqua. Lae. Arong otik gudang sosial nami. Sian donga sa karejo ni Ibu Purba. Otik manang godang las maroha mulai. Las maroha Tujaw ni aman domino. Tu pengantin. Aqua. Haro ibigamu sohot. Takkay ibigamu sohot. Sohot dalam hata-batak marhasohotan nga marhamulian di boru. Nga mangoli di anak. Molo sohot labatan na so siyan haposohon hot di hatuaon. Jadi mulai sa derion ito lae so mahamu sa kaposon ho mahamu di hatuaon. Tua ma di pangalak kamu na di pakulyong muna tujuluan na riyon di pasu-pasu Tuhan ma rumah tangga muna songolot tahun ni boy gabi marpino perhamu amanianu manang inanianu. Si bagi jagal. Tujuh lo jauh ni asuton. Opat talak kamu siya. Opat. Siyan sa karejo ni
Ibu buru surut-surut. BKD. So ngani ma atas kami ala adong do dison dong asa karejo ni awang sembiring. Ubah time ma dinas pertanian. Baik, terima kasih. Tapi ma dihamu Ibu sama posisi. Sasar ya, surutan, surut. pakai kami di Sa, kios capa. mungkin tidak terlalu panjang amang karena kami lihat waktu sangat sempit dan kalaupun hanya saya di sini berdiri, teman-teman dinas pertanian tadi sudah sempat membuka piring ya untuk mau makan. Pertama kami sampaikan selamat kepada Pak Jolo Sembiring dan Ibu. tagor ada sebagai Ya, jagal dah. Jolo ris dapotan ida sudena. Suatu Bahwa ngarong na sumangan. Saya dengan Ibu Purba dengan Pak Sembiring bukanlah kali ini berteman. Persubang sudah di cukup jam lama. jabuni. Dan Asuton. kami sangat bahagia tentu oleh karena pernikahan Putri Boru Purba dan Lek kami Simbolon. Di sini kami hadir, saya mewakili pertanian, kepala dinas, ada turang saya di sini, anggota DPR, ada lai saya di sini, anggota DPR juga, sahabatnya Pak Sembiring, mungkin sekaligus supaya cepat. Kepada kedua mempelai, kami hanya menitip pesan, ya, takut akan Tuhan dan tadi apa yang disampaikan firman oleh pelayan kita, ingatlah itu dan menjadi pernikahan yang kudus, ya, bahwa sebagaimana kita imani Dengan na tua-tua saya bereng nong dapotan ida do sudinang kudus dan tidak bisa dipisahkan oleh manusia. asa Kecuali maniro hita ulat to. Saya kira demikian, nanti ada teman-teman dari pertanian sambil menyala, mohon maaf tidak bisa berdiri semua. Sekali lagi terima kasih karena dalam waktu yang sama kami juga harus menutup adat. Ada juga staf kita yang menikah di Soko Saha Mertua. Sekian terima kasih, Tuhan berkati. Horasma dihita saluhuna. Idahan. Idahan. Goyang ke Amer. Tanjung Paras Mama Jolo mangkamu, Obi. Karana ras piring manggisku. Dong apa robas sudah saya baju tikar. Kok aku Waktu dong kasih ulang nih pengantin. aku terbelas Tikar. madu obiring Napos manggisku. kondisi aja tikar. Baru dia sudah tikar. Ukurku bandu bagi pelit Asal kuraku kembali. busuku. Taruh sampai kare dong sampai pertanian. Dalana aku biar durikan kata surah-surahku obiring manggisku. Baru dia sudah tikar. Ibadah Oh tikar bulan turang di perjalanan. Dosa di pertanian. obiring manggisku. Oh, piring-piring
Boso baju pang sadari dohoto Dai di gula paet didila Ai molongso di lampuku ho ito Dai di gula paet didila Ai molongso di lampuku ho ito Dang marga busa ito aku cinta kamu Horas Ano ba John? Tangan ni Nasyam. Oke. Jadi songonon terlungo di hita markas yalo hoda. Tamarrohahon unang kanong buruk kamu tuaw. Jabar tanak kaning sa cialo sa tudua di dokan na marangingikan. Auli roat tadi si kan? Terpuji matongon Tuhan. Ala surat tadi si. Ala ni domba di armar dalan nukan acara Masuk suku do ni bagi honak kaning. gereja gegap Suku di. oleh Dah, lihat tutup bana jomang guru. Non. bosurhan nami Lihat tutup bana calo. mangan si panganon namatin. Terpasu-pasu matongon ai andohar Baru masa tuboru ni si aloho. malas ni hurubani dahagan upan. Terhub Di KPS di Kalang 2. Ba tudong katutan Jongtong di sono nami namang jom guru. makatahon selamat tuba di Nasyam, Nama baik di ba. keluarga Sembiring Sunahema, keluarga Simbolon Haganupan. Jadi on oti dasahan nami ijon jongjong hasoman Nasyam, ulang marpangindai hur Nasyam halanya dong doma hasomatta sa gereja. Na lagi mengadongkon pamasu-masuan homa itarutung. Halina edo seutik ijon. Jadi selama matongon hubani Nasyam pengantin adik nami dita pakon adik nami Simbolon tene. Biso nak kaning. Sayang giat, Di bak raja mudah-mudahan yamang guru. rumah tangga Itu kalian di bak diberkati raja. jadi rumah Bacan tangga yang penuh kasih, penuh berkat daripada Tuhan kita. Dan jadilah jadi contoh yang baik di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah gereja, Iya. dan di lingkungan kita, Pasah di atau lingkungan masing-masing. Jadi hubani Nasyam, yang musikna kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, berkatnya seperti sungai di hatiku. Horas. Sabar dah. Ano percabara tuamu ama nami Besok kami kami lagi siya na luria po sa na bibili, masuk-masuk okay? hila nami dok guru nami. Narodo kami napasato na tanami narodo damlas ni Roha. Sony kami siya naposo kami Okay, Bang. mengucapkan selamat berbahagia buat abang dan kakak kami kiranya cita Baik, Jo. Kristus senantiasa Belga baik, tusilog yang pada menjadikan, kinakanig. eh, Oh lo, ngalo chay berkat makabusabi. bagi rumah tangga abang dan kakak menjadi dasar dari rumah tangga abang kakak dan juga doa kami dari Naposo kiranya dipenuhi dengan berkat dan juga saling mengasihi dan doa yang tulus kepada Tuhan. Sekali lagi kami mengucapkan selamat berbahagia kiranya Tuhan menyertai rumah tangga yang Enak kan baru kita yang berdiburung abang dan aja lo kakak. naburuan. Tuhan memberkati pernikahan abang kakak sekarang sampai selama-lamanya. Salam kasih dari kami Naposo. Ngayon kamu silog pada Dan kami kay. akan menyampaikan Non na lagu baru, pujian tuamu kami silog pada kay. yang berjudul Orang kurang di Sungguh ba Indah di ba dan na. Benar. Ngalo chay lagi. Dan ada pun nanti Sungguh indah dan benar, oh indah dan benar, bila sesama yang percaya Kak? pada Allah Bapa. Dari sini duluan Kak, iya dari sini. Bila sesama yang percaya pada Allah Bapa, pada Kristus Yesus
Abang baru simbolon. Halo abang baru simbolon. Video tulang di hela kami. Tuhan pastilah senang. Jalan Sudah pasti Ini pasuti salah satu cerita. Mudah-mudahan ini bakal percaya, setia dan sekata, serta sehati dan sepikir betul, yang miskin dan yang kaya, hubungan di siapa? dan yang muda, membangun rumah Anak itu, berapa anak kebanyakan? Ya hubungan di sini halo berbeda kata singkat. Bahasa kerja di kakakon dengan menegui. Baik. Soalnya mengenai iso dengan peraturan di masa kerja makanan para sekretari. Ada benar roh. Bahasa kerja di kakak. dan mintalah dan engkau akan diberi, engkau ketok dan dibukakan bagimu. Sungguh indah dan benar, oh indah dan benar, bila sesama yang percaya kepada Allah Bapa. Jika sesama yang percaya teguh kepada Allah Bapa, kepada Kristus Yesus, membangun rumah indah bagi Tuhan. Percayalah, percayalah penuh bahwa Tuhan pasti menolongmu. Dan jangan sadar pada pikiranmu, jangan was, jangan pula ragu. Dan mintalah dan engkau akan diberi, engkau ketok dan dibukakan bagimu. Sungguh indah dan benar, oh indah dan benar, bila sesama yang percaya kepada Allah Bapa. Iya. Jika sesama yang Datang ke sana itu mengawi dia mengasih mulut. Apa silap mengkorang-korang. Orang berbeda dia mengasih mulut ke sana kota. Kristus Yesus, Mana tahu silap mengkorang-korang. rumah indah bagi Tuhan. Mana tahu silap mengkorang-korang. Orang berbeda apa pada subuh tak kasar kita sudah kota. Bukan? Dia mau abang berani. Buat kami. Orang berbeda apa sudah kota. Maluboy lagu uriya Oh, mah. nggak lihat akan. Malati. Sarisan, mana punguan ke putera jana bulun. Ima songan nama kalason. Dakolak komelas ni roa hambre sudi. Punguan ni raja nabulun sudi marlas ni roa. Jadi bukan seperti kianon. Saya hanggiap mak anak tahun, paromet tahun. Gabi rumah tangga naring ganor kujulan kujutan tongat ta. Apalan nungubi di jalan Tuhan. Jadi di haroro nami mata botoy. Kita rumah penang karari.
jalahitara na mazdalo. Gultuk sungo dia pe yan non. Natar pa pumus yan arisata, las marohan ibadamu, las rohan todimu. Anggi madi pasu Tuhan, asimi husira, tonggi hugula, lau pergunahonomu, wakari na mangihut. Soni pinatar kami, dokon na masong natua-tua. Asama siya balaman na magtagwa ito nga nirubian. Horas sa mo na mazdalo, songoni mo orahan sa sita na mga liyan. Jadi anong napitar man lahat eh? Permusi namin, asa hudala kami, asa hutan namin, baca na ako permusi. Besar hala amang dison, makatama hita tutu amang dok di anak nami disodok parumen nami bahkan sudah keluarga. Perjulu sehali tamama hita madok mulate tedopan di Tuhan, ala tabotor tapak lalahod do baso tolong nerohana sehingga boh hita marlas neroha, imana menyaksikan pemberkatan nikah anak dok buruk tadi bagas tikyon, sian bagas joro ni Tuhani marhita na pesona. Jadi amang dison hami roh sian arisan boras na dikutan ni kakakhian. Ima si 6.400.000 samang. Nang pesusedia hamison, mengisam mahami sudena. 6.200.000 bersima. Alay adong do memang arisat tamuse arisan 1 juta amang. Alay sesuai itu anggaran dasarta di bulan 2 mahala amang anong menarik sesuai itu kesepakatan. Alay ro maamang anong di bulan 11 di Jabunela Sikardo. Menarik mamang sisipa, menarik mamang anong isi 20 juta bersiamang dah. Jadi hidup mesti papatohonan nami, tuanak nami, do terlalu bitu parmain inangnya, biar nanti kalian melanjutkan arisan mama inangnya di tempat kami inangnya arisan 600, yang 6.200.000 sampai 1 juta inangnya perlu kami bertahukan jumlahnya 20 juta nanti, tapi bulan 2 nanti amang nari inangnya. Jadi songonom matutu amang, mulati ma dokonon nami matutu saat naik tumpe songonom karoro nami amang. Bahabahin ng mahamunak. Kebetulan nak kadongan ngalau marhubas tidak boleh. Jadi sisa adalah seneroha dohita di bangsa tikyon. Sisa datang yang dohita. Sehingga matutu anak dok parumeton, gabe keluarga yang diberkati, keluarga yang bahagia, keluarga yang takut akan Tuhan. Pas dorohan nami anong, iko benar-benar do, boy anak dok parumeton, gabe ama do ina di keluarga katinodohon nanongan. Pas doroh apalagi tu main si Radita, yang nangnya. Perhatikan nanti adik-adikmu, begitu juga dengan mertua nangnya. Jadi songon hatani, jadi songon imana boy si pasahton nami amang son hatana jepet, basongon hatani na tua-tua, asim main non tusira, tonggi mon tu gula, Tuhan mana memberkati. Amang permisi nami, naik pasahaton. Arisan namin maju hami tuha sutubulon, bam maju amang nau partusi, alay agak na girang-girang na maju bang, malapit. Iya, bisa ho, lasro randa lagi. Asa bar joget satok. Alay, samedi ate. Wah, itu udah kalu dari sana. Oke, mana? Iya.
kami dongan muna sa arisan di marga Tapubulon boru bere do ibebere nong tabuka piga-piga lilingon yan posodo pe arisan taon holan 2 hari do pe marulang tahun alay mauliate madi Tuhan sehingga ma lam tutipul na tuakatik kinamangihut arisan ni marga Tapubolon nong tabuka siya mulai si pangtolo sa tulay hole jadi dilas ni rohani arisat tadi baga sa tikyon rodo hamulay ku makalason di ma perbugason ni beres Peter di baga sa tikyon dinong mamuk karumah tangga ibana jadi si dohonon nami ba tungsongod dia be parron yak kadongamu sa arisan leku ala kebetulan adong do dia ba kadongamon noeng aka aman na di baga sa parkarejuan dang boy rotuson alay manggogom aka pardagingon nang do aka partodyon na jadi tungsongod dia harorohan nami leku las marohan ibadamu las marohan itodim jala molo di anggaran dasar na tapatupa ngamar si boto akidiyatisi rapak dohi tanah patupa honi jala rapak dohi tamat jaloi di akka partikian nabi jadi nang songoni ma di ibere nami si Peter do boru nami omma arisan ni bapa do oma marga Tapubolon bangido hami ba molo di sodo hamu misalla tinggal ba bangidoan nami toktong madohot tamu madohoti arisat taon nate alay molo tukpe dang disok kamu bereku mar tinggal ba ingot tamu bahwasanna akka marga Tapubolon ba manang di dia pe toktong mehuti hamu siap bereate jadi namak asa hujalak kami bona hasuto nate karena kalian berdua makanya semua datang menyalam kita atau menyampaikan apa sukacitanya. Jadi inilah yang datang semua keluarga kita. Jadi 3 kali ambil, tapi ingat ya, amplopnya kasih sama mertuamu, nanti mertuamu dan kalian akan membayar itu nanti. Ya 3 kali ya, tapi pintarlah, tahulah artinya kan pintar 3 kali. Oke, maju nak, ambil 3 kali. Oke, percolo 1, 2, 3, ambil sekali. Iya, gak bisa lah horas. Tiup, kedua kali. Kedua kali, semakin pintar ini. Iya, 3 kali ambil. Iya. Horas, tepuk tangan tuh pengantin. Tepuk tangan dulu. Iya. Iya, ikut uangnya. Kantong sama suamimu. Ah, udah bayar kantong suaminya. Udah padat. Iya. Lasnoro padat. Itu udah. Kiri kanan. Udah berisi. Oke. Jadi asa udah bentuk kami hani pargutul nami ima tulang ni ila nami bedawang musik naho parkuso. Kami kakadoli idok na tua-tua asa tinik isang karena bayan huru-huruan asa sinukum marga asa diboto pertuturan marga hama kakadoli kali majalah horas para sidoli padigaliga tutur hita di bagasan ni ulo ni pargelingot tadi bagasan sedarion ia hami tulang ni helam
marga tapu bolong ma rajani aparasi duli. Gawi majalah horas kahadoli kahani partuwo nga di patorak kamu betutu marga tapu bolong ma jala ilo tonani opung nami siya na joloy yang gohamu rajai tapu bolon kahadoli nami dohamu siya na jolo alani kahadoli ino na tua-tua tong kisabok do baras di salak angur do bonane baras di binasa hamu ma nagawi tulang ni paranak hawi ma nagawi hula-hula alani hahadoli diulaw niya mang buruta di martikyanon nakaning nung ngasih kopi na rap mangudurhon mangalak pasu-pasu pardong asirrepeon buru nami tong doy buru muna siyan bagas doron itu hani las sa daryon manasida pasahaton na dadaagok tuhita tuhami hula-hula na sa birig sila isabungan ngatunggol belga na kanikudalo hami marhite zuhuti sompa ni hum nasida tuhita alani na puluk rohan nami pupasahat nami do siya no pasuhuti ima dapat dahon nasisada suhut dohita marhite pamorota margasit bolonon las tunggurang do hujalo hami sinamo ni borutay ahadoli dang puluk rohan nami tu kolakay majalohoni malutong pe upiri ko kami tuhamu ahadoli las marhamu sinamo ni borutay ino na tua-tua si titi si hopa golang-golang pangarahuna malutong sungarong pinabutar patumahami sinamo ni borutay tangima Tuhan tugudang na madihiya ina pinasuna hahadodi dilaw niya magburutta sa darion kami madijolo waka ari-areng ro dilaw niya magburutta malutong pihamu dijolo kami ma dipudi ima tandana sisada anak sisada buruhita sisada pamuruok kita tumamurutta marga simbolonon alani ino na tua-tua asa balitang mabagabi tungundal sa dawan arita do sugot gabi bolotakas do hita Marsi Paulolo. Pasaha ma. Bisa majalo ka dulu. Ya, salam. Salam. Ya, kembali ke tempat. Ano ma? Baga sa partikian nauli na rin ganon. Tinaroha muna tutuhu pasahato boruta adorang so di pasahataw penyan apara anggi nung atoktong nagabi buru namion. Oh, loha ka dulu. Laos ditabay mamuse di bagasan ulaw na kokon. Tabaho matutu aka dihita na Martino dohon tetak ma tutu boruton di jolo nami boru tapu bolon. Marhitihoni nakani ngaka apara sidoli nung ataruli hami di bek kamu marhiti aka ada nagok nong dipasah amang borun tato hamu dipasahat tamu do tutu juhu namar saudara ima nagabe songot sisada suhut tita di ulaw ni amang boruta mulai sadarion kami petong madok mauliate maka apara sidoli oh loha ka dulu. Laos ditabana ada nagoki dinong di jalo hamuna tutu si namo nagoki dang tutu sopuro hamuna mamerek kami tulang ni hela munon nagabe sisada boru hami di topik kamu do tutu siya siube munay marhite sinamo ni borutay tuhami jalano nga takas be tutuhu jalo hami di baga sa tikyon anggia matutu sinamo nong pinasaha munay tuhami dohonon nami masongon hatanin na matu apara sidoli asa bago din na namarhalto dolo do na marubian oras mahamuna para sidoli namin nong pasato sinamo ti tuhami hahadoli muna tapubolon asim maro di pasu-pasu Tuhan de batama kita tuaka di kinamangihud matutu marhitihoni hatani nama dua do tutu nama dokon ho penin na jabui ho de di namar gulang-gulak tung boruni sebe di alap berei toktong doi di bagasan boru ni tulang laos di bagasan partikianon lasotian do tutu boru berenai boru ni tulang boroni tulang naong pinasaha mo na ito adorang siyan hamar kau ni pe nung atong boru nami mauli ate matutu di Tuhan o parto sima para sidoli pas masongon na doon ni di aka amang boruta si bolon bamolo tutu ala sisada uduram mahita bamolo tu kami pe para jolo haruma di pudi molo tu kamu pe di pudi kami ma di jolo matutu alani anggiak ma
Hita di akan marhamaranggi di bagasa tikyo dohonon nami baliga pagabe natin apa arita matutu gabe di akka pergelew asal mah tok kita ho di bagasan namar si Paulo luan. Ima songon makamulatehon di hamuna aparasi duli nami sembiring. Mauli ate duli. Jadi langsung ima di hamuna amang baru nami si Bolon, di amang baru nami nama dua. Di bagasa partikiano tutu leku nung ahujalo hami be ima sinamo ni baru nami baru sembiring marhiti hobere nami si Peteron. Alani donon nami matu amang baru nami lay si Peter di bagasa tikyon anggiap matutu nyon baru doho anak mon gabe dong amu saur matuon asa anggiap toktong aung dong amu di bagasan namar si pasuku-sukuna di tonga-tonga ni keluarga lausima patuduhon tabah gabeon marhiti akka persohoton ni akayanakon dohonon nami matuho leku asa atur haduk kamain na tugu-tugu ni lobu talipasa may tali ni horbo nang sari madua ma leku saha tuna madua pairing iri pahopu saha tuna marnini saha meotok tuna marnono Tutu. jadi langsung ini ma di bereniba di baruniba di bagasa tikyon nakaning nunga di jalo hamuwe pasu-pasu perdonga perbagaso siat joron itu hatai marhitina pesona tang yang nami anggiap ma rumah tangga na hotamu di tonga-tonga ni keluarga ta di tonga-tonga ni nang marga si bolon nang songoni marga sembiring marhiti akka pasu-pasu ni Tuhan asi marohana sadama hamu di rumah tangga muna saudur hamu tudolo saudur tutoruan laos di bagasa partikianon dohonon nae masongon hatani nama dua tuhamuna tubuah lak tubuah sikoru di dolok ni purbatua tubuah anak mamuna tubuah boru dongan muna maina saha tuna saur matua laos marhiteoni ma di hoboru jadi dua marga maho alain hotina dotong sada margai jadi molo di joloni halak baba boru sembiring maho boru alai molo di jolonami boru tapu bolo maho jadi obere nami otak kasuboto hami si pata olodo tibbo gulan yonate ati dia tibbo gulanan no di tonga-tonga ni keluarga so tumi terlaho deba tu baba do toma jolo adong do hami babam dison ati dia dong nahurang bere nami onate jadi pabuat tu hami asa huboto hami mangalian poda do hatorangan marhite bengek niroha do sabam niroha unang terlau hotu joloni halak baba dai toda jadi mulai sadarion baru tapu bolon do molo di jolo nami jadi molo di jolo ni baru si marga si bolon baru sembiring baru tapu bolon ima doho nomate yang giap ma nunga hujalo hami be ima sinamokmu sian baba doho oma mamasuk Tuhan rumah tangga na bahagia mahamu tujolo anot da baru jadi songoni mara dohonon nami tuhita saluhukna asa sa ni solum masa matu pertian nung aja sa ujalo hami sinamo ni baru nami di bagasa tikyon marhite titi marakob saha magongkomota salu na panggabian doho parkorasan Tutu. Asa huwag kami baru nami on ubata doho kami tuna torasna bedamak musik na hubartusi. Taron tu pesta uju
Hebat itu. Saya mana mau nauli mau mana mau nalingkan di keluarga besar Simbolon lo ya kabupaten Hebat itu. Jadi sokoni mamang boro. Monggo hatana ngai basa dia kana toresna baga kay kume sokon hata di pas-pasuan kada horon aku. Asa kejang do bulung dito bu marbunga doi bolonong batua. Tang yang nami tutuhani leleng mamang boro kumagulo sa tuna sahur batua. Hebat itu. Asa naburat tano-tano maraging marsirang goman. Malotupe dusiko akaulaw to nakamang boro todita badaw-daw setuha berat badaw-daw todita matutong marsikong goman. Hebat itu. Asa sahat sulu masahat tu pertian di tiga ras. Nunga sahat usalo habi ada nagok sa kamua mang boro nay margal Simbolon. Leleng mamang boro kumagulo sahat tu panggabian sahat tu parosan. Kayotong ma dilongan ituan. Hebat itu. Jadi abang namalo nami. Asal masahat kami pasamoton. Boy mga liat abang boro. Boy. Kalian tutuluan ida. Badamak musik na obarto sih. Ulos pasamoton, ulos nauli si gajang rapuo. Pasahatoku matuho lae sila sabang, pasahatoku matuho ito pinaribo. Pangido at tutuhan, marhide-hide ulos pasamoton. Anggiat mahipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur batu ahitabe. Anak pinung agabe helanku, boruk kinung agabe baru mainku. Persia cuan hita dia kana hurang, bature hita dia kana hurang tenggang. Napasiring mapersalisihan, daulahon maholong na siap Tuhan. Darahut maholong na marsiha holongan, rapak budur hita judolok tuteruran. Baik poros piri. Oras. Oras. Oras, oras. Iya, mundur may tatu. Terima kasih kita ucapkan pada Tuhan atas pernikahan guru kami Rabita Novalin Sembiring dengan Amang Maramang lah jadinya kan. Elak, elak. Amang Iya. Ela marga Simbolon. Nah, semoga keluarga kalian berbahagia selalu, tidak ada perkelahian, damai dan sejahtera lah bersama kalian, rukun selalu, tidak ada perkelahian. Kau Amang Hela harus apa sama si kita ini gimana lah, kau lihat sendiri kan kayak mana dia. Nah, jadi harus kau bantulah dia Pak, ya kan? Jangan kau biarkan aja, jangan kau lihat aja, tapi nggak kau bantu dia, ya kan? Nah, baru itu namanya keluarga, saling membantu, ya, rajin-rajin ke gereja seperti apa yang dibilangkan pendeta tadi, ya kan Pak? Nah, itu juga kita baik-baiklah di keluarga Simbolon nenangnya, jangan kayak mana lah dibilang, jangan malas-malasan, jangan manja-manjaan, ya Pak ya nangnya, berubahlah. Sekarang kalian udah berumah tangga, semoga sejahtera, damai dan selalu keluarga kalian. Tuhan memberkati, ya nangnya. Ito, guruku, nakin
termasuk pemberkatan pernikahan kamu itu dijoroni Tuhan nih. Mulai sadarion si bolono nggak gabe helak. Oh itu gabe parumain nih marga si bol. Kalau sana do si ngotomu sana. Emeni tabatua isuan dijumani kabaca. Burjumar si matua asal nangit tori pacai. Jadi mereka dua abang. Mereka dua abang dok kakak. Oh, abang baru mereka simpulun. Masa hatot tangyakna tutuhani kakao da abangon maritiin din na inay pasak na sila. Gabi. Nah, jalo no na kuci na kuciaha kucice o kucice na judullah. Boru do boru magbarat do manang borkat pada. Borhat Madaina. Boto kakak do. Oh, borkat madaina kucice. Tubuhanlah lakoina tubuh syukoru Borat madaina tubuhan anak koina tubuh aboru Boras madaina rongkap mugabe helaki sari matua
Jadi baru pangkuaraku unang tangis nuhita. Las marohamda. Jadi cita-cita mingali kamu merdeka. Saya urai doro si puluh nok puja, boleh saya lala itu tuh. Baru gua saya rohoniku, alai saya lala roh. Di hope saya lala dok si puluh do bapak ibu. Jadi sau do cita-cita mulai dua. Dos marohamu jadi keluarga yang bahagia. Ataki may ngumnak. Satu nasar rumah dua. Ataki ngok dawaruda. Juma ni kabat jahe. Songo lima. Ison king adong sila seniroha. Baru. Oh, roh hujan. Dah? Roh hujan budak tahun ah? Jadi amang nama lo nami. Asa ubas ako tami ulos ni buru nami do ela nami merhite ulos selaon. Beda mang ma musik na ko. Ya, semoga kaning tuluan. Tubuh malak-lak, tubuhan si koru, tubuhan anak, hamu tubuhan baru. Ibaita, terjebak. Pasangan jalan mertua, di jolotan nang di jalan Tuhan. Gawe mau baru, gawe mau baru, gawe mau baru. Rampon helaki, gawe mau baru, gawe mau baru, gawe mau baru. Rampon helaki. Somaho sian haposo hot maho Soras. Betul bang, betul. Nyot tujuh lo nyot. Iya. Oh iya, sumunod. Iya. Doko katana. Nyon amang hela. Madar hela yang penuh makna. Pakyomu mauloson madaron huparadatan. Di wiulaon ni marga Sibolon. Iya. Tarlumobi di ulaon ni marga Tapubolon ang katulang. Dabapada. Unang ipake hudan lalay. Moru maknana. Dah. Iyang komadar helon naik kodo bawa nodama tu parada toni. Iya, nggak saya? Iya, ikodak maju, ikodak mundur. Masuk tuh sirimpang TV don. Alana itu bereng, sirimpang. Dulau sedarion. Nasa tolak gogodok pikiran muna. Bebek kamu do maben uli ulau sedarion. Alanitang yang nami itu Tuhan. Panjang umur muna kamang bro. Sehat-sehat dia kahatul maun. Marang nabiak ka na niulan di tanganmu. Say di pasu-pasu Tuhan ma.
tujulan narion. Kalau tung sokono pinabutar patu kami, ulos ni badan mo, las marohamuna, majalo, dohonong masokon hatan isto tua, beritang babagabi, timudalon staduan. Ari muna do sokot gabi na marhula-hula uboro, takas do hidayah kami, abo, Marsi Pauloluan. Hei, Iya. Mbak Tutu. Apa Iya, apa kamu? Iya. Iya. Nang malam musik ketongon. Jadi Sony Barita suta teh. Kita saluk na. Kakku, kak kita, semoga nanti jadi keluarga yang bahagia. Kalau bertengkar itu hal yang lumrah untuk keluarga, tapi semoga keluargaan kalian nanti jadi lebih baik, jadi bagus dan harmonis ke depannya. Tuleku, Les Bolon, kiranya kau jaga kakku ini dengan baik, kau dampingi dia segala dalam keadaan susah dan juga senang. Itulah dari kami. Iya, bayan namang permusik nami, saya pihak kami, ulus nami, tu, kela nami do, tu baru nami, boto nami lain nami. Otak pola be iliator. Obat tu pertikian langsung pak. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Ku lihat di wajahmu kemuliaan Raja. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Soras, soras. Jadi songodi madihamu si calo pariban. Bantuan mudah untuk kami. Jadi, Mbak, kami son ala nomor pertanda daudo. Akka si bantuan muda si Polon. Jadi tuk songonope perronami mungkin adong do titipat de baon. Jadi tuk songonope perronami lasmarohamuna. Unang ma tipis do nilai ni uloson berek kamu. Pasu-pasu ma ipasa Tuhan Tuhanmu marhitihon hula-hula muna. Tuk songoni pihatan na jepek na iboy pasatami si madua muna. Lasmarohamuna tuhatama na manggohi pasu-pasuna. Gabe, Manatma. gabe, gabe. Pas dumi pikti, ikut tambah mahbehilak berwaktu. Ay demi salpu, pasado ka cari jabu, macam tuar museau, pas museu pacara muna jabu muna. Mulai hati Tuhan bertambah-tambah makerjeki. Sok kami guru, doto, agi kusi maju, kita na marah-marah kita seperti dalam selingor rohan yang di selamat pada, selamat ma. Kata bilang-bilang di kita tambah helata. Di Husma tu pengantin baru, kira nabi mau sehari doh baru kusi kita, baru dari dulu saya bangga melihat kau dan mimpi bapak pun jadi kau PNS. Bangga kali bapak, kami bangga kali, kami nangis dengan mama di kantor waktu kau masuk PNS. Tuhan itu luar biasa. Harapan kami, kalian tetap keluarga yang bahagia, nggak turun mau turuan, ada udah nama doko kesonon. Bunga-bunga di rumah tangga di perbadan. Ulama doko itu saya salahkan. Bunga-bunga rumah tangga adalah raptu gereja, raptu pertamiangan boloboi, dua capul boy sahala pe. Rapamu mengadopi ulaun, apalagi ho boru iteradopi bolonnya kamar kasih bolon secara khusus doh parna. Hope hela termasuk mahmutu punguan. Pertama pungasi bolon parna. Paduahon pungat tapu bolon. Hope boru masuk mau puan sepiring di pakam. Gudang dua siak kadokat tubut akabapam di siak sepiring sialahi. Apalagi si tabuna gudang dua si. Dohot di boru dah ikuti semua dia baik-baik di kantor baik-baik di rumah tangga. Di masalah nami kita bayar kuat tapu bolon. Jadi mulai mah dia mau tutuang idolin nabi silahi habis tapu bolon pen udah solong marah masuk tulek kusip bolon kebetulan nomak kube bersih bolon doleh jadi bolo tu baru kopen nok
banu lesu. Una pula syukuran nilai kurang. Gabe. Sebenarnya marasan hamil tapi bulun. Melate. Musik. Musik nami. Baik kamu mau musik nama partusi.
birahi agi. Jadi tu ka bere, ibe bere, oma utusan na. Totong na muli ada tutu tarok tutuhan ta perning bahasa. Kala dilihat tu be tutu di hita arena tiur arena dinggan sa rodikyo. Ima di nama Majalo pasu-pasu pardongan saribeon main nami dan bagas joro di tuhan tay marhite na posona. Di suatu turo do hami amang burum gila. Dot bibi songon nama kalason di hari pernikahan mon kita. Jadi mulut simbolon dan partuturo tayat tong anak nami mah wah bulun. Jadi mulai ada patutu di Tuhan di sini ada sekedar kado kami bawa. Mulut songoribe las paruh hamu nama jalo saate. Songori maju sahaya tanda bupasahat tabai kahala abang. Nah, sama adik kami kita. Jadi kami pun kakak-kakak muda sangat berbahagia atas pernikahan kalian berdua. Jadi biarlah Tuhan yang memberkati keluarga ini supaya menjadi keluarga yang penuh berkat, segera mendapatkan momongan. Bagi pemen kalimbubu kami, Mama Uda ras, Mami Uda, sangan dan kira amplop. Sehat kam Mama Uda ras, Mami Uda, gelahna tetap ungkap kami kerina anak berundo. Panjang umur kam, ras per lalana rezekindo. Bujur ras menjuah-juah kita kerina. Anak ke musik na. Para musik nami ala boru sembiring don aroon, pama biring manggesi. Lanjut sekacang koro. Oke. Ya, goyang. Tanjung Paras Mama
si kacang koro, oh si kacang koro, ari turang-turang, oh si kacang koro. Kata turikan ari turang karena rita, si dua-dua masayang amin nagia, lapang perjalanan ari turang-turang, oh si kacang koro, ari turang-turang, oh si kacang koro, oh si kacang koro, ari turang-turang, oh si kacang koro. Ya, bocor. Panjatkan puji Tuhan, puji syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Hari ini sangat berbahagia sekali kami mendengar dan sudah mengikuti juga Peter dan kita mengikat janji menjadi sebuah keluarga kecil. Kami bersukacita sekali Peter, kami berharap keluarga kecil yang hari ini sudah diteguhkan ini menjadi keluarga yang menjadi berkat bagi keluarga kita, khususnya tulang di sini sama tulang dan opung kita keluarga di sini, dan kami berharap keluarga ini menjadi keluarga yang penuh berkat, sukacita, damai sejahtera, menjadi contoh bagi adik-adik kalian nanti yang mengikuti jejak kalian berikutnya. Saya kira itu. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati keluarga kecil kalian. Siam ang gurong habor suhu. Masuon dak kita sembiring Simbolon. Di sini udah datang dari Medan kita hanya menyampaikan pesan ini, pesan dari Tuhan Yesus. Ya, pesannya begini dalam firman Tuhan itu yang di dalam Matius dikatakan Tuhan Yesus itu begini. Tunggu saja, begini aja ya Tuhan Yesus katakan. Kita harus selalu mengandalkan nama Tuhan Yesus, di mana firman Tuhan yang tertulis di dalam 1 Tesalonika 5 ayat 17 sampai dengan 18. Tuhan Yesus berkata selalu tetaplah berdoa. Di ayat 17 tetaplah berdoa, dan ayat 18 mengucap syukur dalam segala hal sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Jadi maksud udah di sini selalu mengandalkan nama Tuhan Yesus Kristus ya. Kita dimanapun engkau berada selalu telepon bapak, mama, rindu, dan juga kepada Amam Boru, Simatua, kita harus telepon. Ingat, jangan sombong karena sudah berumah tangga, nggak boleh. Dan juga adik-adik dimanapun berada di luar kota selalu berdoa ya, andalkan nama Tuhan Yesus. Karena kata Tuhan Yesus begini, mengucap syukurlah dalam segala hal sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Selalu Tuhan menyertai engkau, menyelamatkan engkau, dan dimanapun engkau berada, Tuhan selalu menyertai kamu sampai selama-lama, sampai beranak cucu, marpopusi anak marpopusi boru. Ima sian Bapak Uda Muna melihat itu. Diho leku kita ito di son, so jok kami sian hula-hula parangin angin, sama kami lang turun sepiga di so jong pasahaton hata na ulitan na dinggan. Jadi iya. Kalau makatai kamu nak kipas, jadi tak kurang cocok makatai tulang dulu bah. Tulang dah sebelah langit tulang. Jadi di son jong-jong kami san perangin angin bang siniaga mengucapkan buat mereka kami sekitas lain kami si bolon selamat berbahagia ma Tuhan munana dua songon hatani hutu hatta dan jadi sirang parsaripia muna anggosa sinirang ni hamatian onikon gomos do ki pemuna oleh si bolon
dengan segita ya. Jadi selamat berbahagia hamuna dua, sepas-pas Tuhan ma rumah tangga muna siano kujulan nyari tambah ma berkat di hamuna. So ini masa kami tulang parangin angin menang sinaga maliate. Tor Mima. Lagu si Malungun. Tor ma. Tortorhon ma, tortorhon. Gabi emang gabi. Aloya
sirang ulang deh nami sirang jeges di hata minda bato mega uhur managar bujur di uhur minda bato mabalosi hata buai mabalosi hata buai Horas sabur-saburan imamo di pinggan pasu Horas hita gantu bandale sajupahan pasu-pasu Horas hita gantu bandale sajupahan pasu-pasu Horas sayur matuahan bapak Horas sayur matuahan minang Horas sayur matuahan tahu sajorgit ulang mahua Horas sayur matuahan bapak Horas sayur matuahan minang Horas sayur matuahan tahu sajorgit ulang mahua Ijon hita marpesta kada malas paruhuran Sadina tondong porudale sir-sir bei marsiuru Horas Maulah tema di raja itu tulang nami dia kada tulang nami nang yang nami itu Tuhani kecang umur munak ka tulang asa tungadong mamuda-mudai hami pamurong monon sembiring margana ala dia katunang dilas di rohani rajai hami pe tung lasir rohanami nuaing pe paluas bahadro tulang marsob badabuk kamu marsob badari dari 10 uduk ang si mazuzuk mula tungarok penuh di pasahat tanya katulang marhide si beron ni tangani las rohani rajai madzalo tangya ko nakatulang tuwa ka arero dia kaulota boyo balga jala usang sa di patawar nami tuhamo ak kahula-hula nami sa luhuk na ido na tua yang sudah napulong ng pinagsako jadi balia yang sudah ada si benon di tangan nasusa dia ala ni mga radema raja ya saro kami ak kahula-hula nami ya tu raja ima barisan na masih kop dia katulang na tulang ya. Jadi amang namalo nami masaro kami marsoba dari saya 10 untuk nang si majuzong tutulang nami sa luhuk na do dia kada tulang nami bedamang idina sombama jahum Sopama jahobane batata amen haleluya sigom langita nohon rodi isina amen haleluya
damang ma itahumul na tiyo ibaik kupanuhatan baik ma sitiyo tiyo na iblas padomo ma tuhasa Sahat di solu sai sahat ma tumar horas anda horas ma dudu horas. Iya, pagi doan nami akka hula-hula nami unang iturmulak kamu akka tulang do na tulang. Bisodo hita marulaw sadari akka hula-hula nami sa luhna. Gabi. Amang boru, ibig horo. Oh, bama. Mama juga be amang boru. Ala dido, ibang alas ro aku amang boruku. Oh, Nung masormatuang borukon di pasohoton paupunaon. Sormatuah na po amang borura tujulon rodang. Idogani Tuhan iho. Alana lumatua kurang ko haurangan. Di haurangan ni pasu-pasu de tu geleng molo di radoti ho. Jadi di pasu-pasu tua mau dia tuamu debatama doani amang borura. Songi di holeku. Amani Peter. Salpu makana salpu, Roma kana uli, tudikar na mangihut. Laila, totongko rohonoku, dirongani de bataho di hatomo. Sormatua ho, di pasu-pasu Tuhane. Sakia makaberekku, tubum, sude, di pasu-pasu Tuhan gabe jolma. Nadekat tujulan roda, laikura, songa di ho Peter. Tadahuro ka. Sonari nga sohot to bere. Nung adong ina nyon borukod di Jawa. Denggak ko tu borukod. Ngay tadaho ka. Molo hahurangan na, hahurangan mo. Molo haring ganon nay, haring ganon mo. Ikon na surdo do di pasu-pasu Tuhan asada bawatan hinauli lasro habereda nunga mahasuto takko manangi dia peho maringanan Tuhan tamat dongan iho dinasolomu songe ba diho boruda debata madongan iho dinasolomu tio ma ina nasiat debata maho di pasu-pasu Tuhan tay tujulan amin. Jadi tu songe be haroronani mabuan ulus natibis las maruhani badamu las maruhani to dim di pasu-pasu Tuhani diulusi de batamahamu saluhuna manang di dia pehamu maringanan didabai de batama pacarya dia mudo pangkat di ho itu da dapok nauli muse dapok na dengan asaron nabi ma hujur ma napagodi to bini dabian manang tu dia pe borukku dohot bereku mangalaka saya itu sima dabota persaulian. Dua mula dua laiku ador haruka tanggoyun lobu tali bahasa yang buat tanggoyun horbo. Lunga sorba tua amang boru pepeng mau sorba tua di pasu-pasu tua di sahat tu namar nini sahat tu namar nolong. Tahun kata lebar pasat kami imbasnya kita berkesilaban ada. Pasat kami matu oh, lo sabar tuh lo. Rohita sudah ini bah. Aku pungta isun yang berkamorok pungta. Bersama si Rami, Bapak itu pulau sama siri. Bersama si Rami. Asa ingat ada berapa pasok ini.
tadi opung doli opung baru. Walau pe horat tangan maniuk uduk si majung nami. Bahasa tulas rohan nami di bahasa seperti kenon las marah di badan muna nang patudu. Bajo arang-arang diri bae. Igo asa pasik kok.
Paindang mama godang setuju. Jadi kalau ngasih kau dia kau ulah kopong nami, sonari ulah kau johami mah dihamu tulang nami, ima simbatuan nami, tapu bulu doh rombongan. Na humurang na lubi, masih kedusar roha muda, ima ata ni tulang, direk kami tulang mo, ima amana siap kami si tulang mo. Jadi songol si dua ma dong nang balitang mabagabi, lalu kita luan. Arimu na mabagabi, totok kamu masih paulo luan. Jadi sialani rok mo sa tabani hakan si tua-tua. Si borok ma si kabatua ma panigoman si borok. Di batar si letua di hamuna dua di rumah tanggamu. Totong mamu di paroro. Mati tu. Gabi madaloras. Lokol. Jadi mau lihat ma di tuata, mau lihat ma tutu di luluan na marlas ni roha. Di soppenaing amang boro meter rohami di son hula-hula mu marga tapulon dot atas nama ni arisan amang boro. Jadi manang na buhabe parro nami amang boro las marohamda. Gabi. Jadi nilai nami do iboto nami perjulo donon nami selamat berbahagia mada itu do dalera alai si donon nami tulai nami do itu nami molo mamuka rumah tangga na baru ala nang nialaman leku pasti gudang otik adong dorit tangan na mga ulun na menghadapi madalan di rumah tangga na baru alai na pos dorohan nami di leku do ibotokku totong ma sisa dahatamu satai sauluak kamu jala totong dosroha muna di namadalani par rumah tangga muna tujulun nario daleda manang nabuha ikut totong masahatamu namaniti ngolu muna tujulun nario asa tadama muse itokku widonok kitong mangulaki muse dito da jadi posisinya lek si Peter sekangan si maloho deh itu dah. Jadi mau lihat mah di tebai bapak udah. Umur mulai kuda. Jadi songoni mah dibereni ba si Peter doh berunami ate. Sonari nung abe mamuk ka rumah tangga hamuna. Jadi mulu songona utik kini mamuk ka rumah tangga. Kola sai ulo ni marulo polo borngin nai. Roma babak kumadokot tuaukan ipasingok mahami. Ang gohoan ha dong aku sahuta rohoin na. Tetanggak ku nama ho. Jadi mardonga sahuta dohita. Ho rap doho tawin. Jadi molodung muka rumah tangga ngaho ribebe. Jadi otomatis di hatani babaki huingot jalahurimangi masonari memang pada saat ini macaya cikdo. Natari do biyaw hape majalo pasu-pasu pardongas sari beyon omma arina madokon ngagabe dongas sahutana awin na rohaku dan gabi anak na idokon dongas sahutana mahita ini ido lapatan na mamukka rumah tangga jadi borak do bereku mamukka rumah tangga jala moloboy do honon alanaw kami parjolo akatulang muna rodison doakan aperum inong udang memang songon galubang ni nadilauti itu si pasingok ni bapaw tua usotongin narohamda memang molo si pasingok na margoar molo lapok-lapok do ibana dang si pasingot itu dang si pasingot jala ikon posido si pasingot sarupa do tu jamitai manepaki do jamitanya matanena sebenarnya ikon posido po day asa tarjalohita. Jala memang
Mulu jalo om haduan mulu posibe si pata dia ka berkeluarga akapoda haduan majalo au songoni do jalo boru waktui acik marohaku mamereng babakku do inoku alai duk sonari mau lihat di Tuhan untung do HP posi si pasingok na itu au asa dapat tu boy au mengaluga holugaku jadi sonari melutuk posi nangit rimangi da boru do tawereda jadi donon nami mak ditas nirohan nami mulu betung gajak saudik mulu berek kami pojok motor nakaning sudah doh aka bulung-bulungon daba martas niroha pojok nakaning dangadong badokon lebak mahamu dangadong badok songoni sabar dosa duhuna asa boy masih dewatan jadi nadi dokon nami disi dang holak kami tulangmu dakolan hula-hulam sebiring dakola parponamuna alai sude marlas niroha doho pihak kabulung-bulungin akaning dibangulus niya doge marlas niroha uberek kami anggiak ma gabe rumah tangga na hasihamu tujuloanon gabe situ gua anak kamu situ gua boru dongamu namai saha tuna saur rumah tua baliga pagabe natin abot-aboan tu dia hamu mangalak katu si hamu dabotan akka parsaudian semua di hamu nak kamang boru nami dia kana marhawarangi asa baliga pagabe natin abot-aboan arimuna magabe akka amang boru nami dia kana marhawarangi takasamu huberek kami di bagasan nama si Paulo Luas jadi di hobere dotto baru kami dison torop sepiga adong do dibuat kami dalam nami dalam nitang yang ni akka tulang mudo akka inong udan bison molo argani ulos do bereku dang pola tulu beratok ko di sini kalangon adong do arkana alai tangiang dang adong arkana jadi tangiang nami tu bata dibuat kami dison ulos sitorok raku ulos nagajak marpangi dua kami akka tulang mutu debata asa toktong dabok diho gabe si gajang umur jala si torok pinopar hotu akka tikina mangihut jadi itu songot dia pe ulos nalaho pasahaton nami dalan nitang yang nabi tuho unang bereng nilai na alai bereng ma haroroan ni saluhu na tulang murep padison saluhu na alani anggiak ma rumah tangga na hamel na si hamu doho hata perpudi madohonon nami di rumah tangga munaon selamat berbahagia ma di hamuna baik kamu na musik na pangiduan nami sanete huria ma baik kamu saya payan ma Yesus di joloku asa anggia dame jala sonang rumah tangga ni bere nami baik nama tangga jojorom ma itade
songoni natulang na basa. Rodo akapinubusmon akaparginongmon. Madabotok kamuna. Molo berotang maniuk. Dot uduk nak si majusuk. Sadok las marohan muna. Dot dihamu saluhut na. Tulang ni si Peteron. Dot na tulang na saluhut na. Dot bartusi awahi ta mangarade. Berok kamu do? Hah? Gabi masalah horas. Atong amang parmusik. Asa udah putok kami ke tulang nami dok na tulang nami kena burjon. Bajo makna partusi.
Jania kamang barutung macailas rohanami. Gok hinaulina, gok hinadinggana. Alania kamang baru dohonon nami madia kanaulina denggan nang dibay muna tuhami di bagasa tikyon. Asi marohani Tuhan dewata. Di pasu-pasuhom matong dihamu disika ni akka sobbana uli sobbana denggan nang pinasa muna tuhami. Asa dia kana mangula gabe ma akan ni ula muna sinur matutu akan pinaham muna. Dia kana aka na di bagasan aka perkerejuan baik di pemerintah nang di swasta dabok matutu aka perkerejuan na dengan disika ni di budian ni ulota di las ni rohat di bagasan molo petutu di aka pertiga-tiga di aka perdalan-dalan nang di aka usaha dabok ma aka usaha na dengan doh horas mahamu di bagasan aka na mardalan-dalan di masih dohonon nami tangyang nami tua mata na martua dewata alani amang baru mara ari tiki parujungan di ulaw las ni roha na naing si patupota di bagasa tikyon naing paapuhonon nami jala pataruan nami pabagasonon nami matutu bere dohot baru nami di bagasa tikyon alani amang baru dohonon nami ma di boru doho di sabar tulang lagi nama asar jo kurang jom dua lejo na puratir tutulang. Tuh, iya ikut ini. Pasak non na puratir tulang namo. Iya. Siapa yang maramat jalo teh? Iya. Ima sudi ya tidak? Las maram tulang namo. Ah, oke. Iya. Gasas sadarion mungkin dang terjalo hamu saluhu na akasi pasingot naro siya nakahula-hula muna tulang muna doho akabonani are saluhu na madoho aka na marholong ni roha di bagasas sadarion alay posdo roha nami isodo na kaning amata parsoting bere kamuman no saluhu na akasi pasingot iyate asa hupahapok kami di bagasa partikianon asa dohonon nami ma di ulaw sadarion manikopi saluhuna asa hatani nama tua ma dohonon nami asa tutu main nadur tio-tio in nalote hata aka pasu-pasu na jinalomuna di bagasa sadarion tung naso jadi muba tung naso jadi mose mbak tutu asa na usap puluh pitu na jumani 10 alu sudi hata pasu-pasuan naung jinalomuna di bagasa sadarion di las nirohata di parsoton muna apa muna mayatong hot martongan ni jabu asa saha ni solo masaha matubortian ni digaras nung saha ada nauli di pasatamu tu saluhu na horong ni hula-hula doho aka namar holong ni roha saha matong gonggongon muna panggabeat doho par horasan alani dihamuna par musik nami alaun nama par budi uning-uningan mabaik kamu ate amang asa hupa gasok kami bere nami om badalan nami manogu bersiak-siak mahamu namang baru ate badamang musikna ma amunatur Setialah sampai mati.
Along kasiko martong adi pegas ima iya anak nami do parmen nami totong bata duti raja nululah hula-hula nami sila sabungan sembiring. Pak bujo non akatok rojo bujo. Hola tio sianan ujung non angkat asa terias. Ima tio ujung non do tonga non. Oke papason nanget. Ima pabolak mamuse. Ima, song ina sadan. Itu dah bah. Mulawak keburu ni hula-hula itu sekak do basong ni. Ban, soni ban. Iya, turki ujung nak. Lebih dua. Oke. Ima, papason otik. Ima, pabolak muse. Materias kan. Sulos tor sadari. Tusuk dua, pertoba, perlerong. Apa? Atong na pasahat na. Baru nodi nawar hamarangi paparan dopui siribang. Nah pasahat. Suhu di huta. Hapotan. Ay dia amanil pina.